Байрай мӕ хӕлар нал ӕвӕрд судзаг ӕвзаг, судзаг ӕвзаг цӕмӕн? Цывзыйы хуызон кӕрдын ме взагӕй нӕ фӕлӕ мӕ гӕсгӕ не взаг гыццыл судзын кӕй райдыдта, ӕмӕ йӕ цӕмӕй судзын ма бауадзӕм, уый тыххӕй хъуамӕ хъӕздыгдӕр кӕнӕм бирӕ фӕрӕзтӕй. Фӕлӕ уыдонимӕ нӕхи ирон дзырдтӕ рохуат ма уадзӕм ӕмӕ сӕ уӕрӕхдӕр пайда кӕнӕм. Райстон ацы рауагъдӕн Хъазиты Мелитоны монографи Къоста. Хъазиты Мелитон тынг хорз фыссы, фӕлӕ уыимӕ ӕмбарын хъӕуы ӕмӕ ацы монографи дӕр аивадон нӕу, фӕлӕ у зонадон. Ӕмӕ Мелитон бирӕ ахӕм зонадон литературӕ иртасӕг чингуытӕ ныффыста, ӕмӕ уымӕй у цымыдисаг, ис ын аивадон чингуытӕ дӕр, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр у комкоммӕ литературӕ иртасӕг. Уый хъӕуы ӕмбарын, фӕлӕ уый мӕнӕ ацы монографи Къоста ӕдзымыдис дӕр нӕ кӕны, тынг цымыдисаг у, фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм уый тыххӕй дӕр. Зӕгъын ма хъӕуы ма ам ацы Къостайы Мелитон ӕвзары Къостайы тыххӕй ирон адӕм кӕнӕ ирон фысджытӕ цы ӕмдзӕвгӕтӕ, цы хъайтары зарджытӕ ныффыстой, уыдон. Ӕмӕ дзы ис бирӕ цитатӕтӕ ахӕм зарджытӕй кӕнӕ ӕмдзӕвгӕтӕй. Хаттӕй-хатт нӕхи тексттӕ истон хъӕугӕ дзырд, хаттӕй-хатт та истон уыцы цитатӕтӕй. Ӕмӕ алы хатт нӕ дзурдзынӕн, ай мӕнӕ уыцы авторы цитатӕ у, цӕмӕй ӕгӕр ма сӕмхӕццӕ уа мӕ ныхас ӕмӕ мӕ хӕлар. Кӕд бацымыдис уай, нӕуи та чиныг цымыдисаг, уӕд комкоммӕ дын фӕстагмӕ ныууадздзыстӕм ӕрвитӕн, мӕ равгӕн, мӕ уӕд дӕхӕдӕг фендзынӕ, цавӕр автортӕ дзы ӕмбӕлынц, цавӕр автортӕ фыстой Къостайы тыххӕй ӕмӕ цавӕр адӕмон зарджытӕ сты тынг бирӕ. Ӕз фехъуыстон Къостайы тыххӕй цалдӕр адӕмон зарӕджы ис, фӕлӕ мын ацы монографи куы бакастӕн, уӕд ӕй бамбӕрстон, куыд бирӕ уыдысты, уый. Кӕцыдӕртӕ дзы рохуаты дӕр аззадысты, фӕлӕ дӕсӕй фылдӕр кӕй сты, уый бӕрӕг у. Уый дзуры Къоста адӕмы цӕстӕнгасы, адӕмы царды цы бынат ахста, уый. Ӕрхӕссӕм ал фыццаг цитатӕ. Нӕ ирон адӕм фыссынад куы райстам, ахуыр адӕм ӕмӕ нӕм ахуыргӕндтӕ куы рахъомыл сты. Фыссынад тынг хуымӕтӕг дзырд у. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмбарын кӕнын дӕр нӕ хъӕуы, цы у фыссынӕй. Фыссын алчидӕр зоны, ӕмӕ фыссынӕй ист у. Ӕз ӕй ӕрхастон ам ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ кӕд фыссынад бӕрӕг у письменностью, уӕддӕр дзы нӕ пайда кӕнӕм, уый тыххӕй мӕ фылдӕр адӕм фылдӕр никуы фехъуыстой. Нӕ зонынц, афтӕ дзы ис пайда кӕнын фыссынӕй. Зӕгъӕм, фыссынад ма дзы рауайдзӕн письменность. Ӕрмӕстдӕр ӕй тыххӕй ӕрхастон, ӕнӕуи та ӕнцон бамбарӕн дзырд у. Комкоммӕ зӕгъӕм, исчи искуыдӕм куысты бынатмӕ цӕуы, мӕ дзы цӕмӕдӕр хъӕуы, цӕмӕй хорз фысса. Ӕнӕрӕдыдӕй йӕ стилистикон ӕгъдауӕй рӕсугъд фыст уа ӕмӕ йын нӕ фӕрӕстмӕ. Уӕд уый дӕр фыссынады проблемӕ у, ӕмӕ йӕ чи иста куыстмӕ кӕнӕ йын экзамен чи лӕвӕрдта, уый бон зӕгъын у, хорз фидауыс иннӕ хъуыддӕгтӕй, фӕлӕ дӕ фыссынад ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзыл нӕй, уымӕ гӕсгӕ мах бон нӕу дӕу ацы куыстмӕ райсын. Ахӕм хуызы ацы фыссынадӕй пайда кӕнын ӕндӕрхуызон контексты дӕр. Ӕрмӕстдӕр уыцы сӕрфат агургӕйӕ суыдаид йӕ адӕмы сӕрхъызой. Сӕрфат. Айдӕр адӕм, ӕвӕццӕгӕн, бамбардзысты, фӕлӕ сӕрфатӕй нӕ пайда кӕнӕм. Фылдӕр хатт цӕмӕй фӕпайда кӕнӕм? Ӕнӕ сӕрфатӕй. Бессмысленный. Стыр нӕсӕрфат митӕ кӕны уыцы лӕппу, афтӕ ис фехъусӕн, кӕнӕ нӕсӕрфатимӕ ӕндӕр дзырдбӕстытӕ. Афтӕмӕй ӕнӕсӕрфат ӕмбарӕмӕй нӕхӕдӕг у ӕрмӕстдӕр фыццагон сӕрфатӕй рауайгӕ дзырд, ӕнӕ йӕм бафтыдтой. Сӕрфат йӕхӕдӕг, ома толк, смысл, баззадысты кӕмдӕр фӕсаууоны, кӕмдӕр ма сыл чингуыты ис фембӕлӕн, фӕлӕ дзы хуымӕтӕг дзырды йӕ никуы фехъусдзынӕ. Уымӕ гӕсгӕ уый нӕ адӕмы миниуджытӕ иу ӕвдисы, мах не ргом здахӕм негативмӕ. Ома уыди дыууӕ дзырды: сӕрфат, толк, смысл ӕмӕ ӕнӕсӕрфат, бессмысленный. Мӕнӕ сӕрфат фехъус нӕ, сӕрфаты кой дын ничи ракӕндзӕн. Уӕдӕ сӕрфат дӕр раздахӕм нӕ цардмӕ, мӕнӕ царды фылдӕр сӕрфат уа. Больше толка, больше смысла. Ахӕм хуызы ис сӕрфат не взагмӕ ӕрхӕссын фӕстӕмӕ. Царды дӕр ӕмӕ ныммонон хъуыдыкӕнынады дӕр уыд ӕмӕ у фӕтӕджы хуызӕн. Фӕтӕг амоны вождь. Зӕгъӕм, Ленин у пролетариаты фӕтӕг. Ӕмӕ вождьтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕст Ленины тыххӕй кӕнӕ исты фӕстӕзад знӕмты, ома племенаты. сӕргълӕуджыты тыххӕй дзурын нӕй, фӕлӕ ма фӕстаг рӕстӕджы фӕтӕг райдыдтой хонын, зӕгъӕм, паддзахадон хъуыддӕгты тыххӕй куы фӕдзурынц, мыхуыры куы фӕфыссынц уыцы хъуыддӕгты тыххӕй, уӕд цавӕрдӕр паддзахады президенты, сӕргълӕууӕджы уырыссагау арӕх фӕхонынц лидер. Ӕрмӕст паддзахады сӕргълӕууӕджы нӕ, фӕлӕ вӕййы ма партитӕ дӕр, уыдон дӕр вӕййы лидертӕ. Ӕмӕ уыцы лидер иронау дзургӕ у фӕтӕг. Зӕгъӕм, АИШ-ы, Америкӕйы Иугонд Штатты Демократион партийы фӕтӕг, лидер. Кӕнӕ Турчы республикӕйы фӕтӕг, лидер Турецкой республики Эрдоган. Ахӕм хуыз ис ацы дзырд фӕногдӕр кӕнын, вождӕ йӕ нысаниуӕг фӕхъӕздыгдӕр кӕнын, ӕмӕ ахӕм хуызы дзы пайда кӕнын. Ахӕм хуызы дзы пайда кӕнынц Телеграмы ныр кусы къорд фӕдог, уым цӕуынц мыхуыргонд ирон ӕвзагон хабӕрттӕ, ӕмӕ уыцы къорды автортӕ, зӕгъӕм, лидер ахӕм хуызы тӕлмац кӕнынц. Ӕз дӕр ӕй уым федтон. Комкоммӕ мын ам дӕр Хъазиты Мелитонмӕ дӕр ӕмбӕлы. Уӕ Парижтӕ, уӕ Лондон нӕ баивин ӕз Нарыл, Уым Хетӕгӕн рӕмон бон Къоста райгуырд Сӕнарыл. Айдӕр ахӕм ӕмдзӕвгӕгонд Къостайы тыххӕй нӕ ныффыста Мелитон йӕхӕдӕг, ӕрмӕстдӕр цитат ӕрхаста, кӕд дӕ фӕнды базонын, чи ныффыста цыппаррӕнхъон, уӕд ӕрвитӕнӕй равгӕн ацы монографимӕ базон мӕ хӕлар. Хетӕгӕн Рӕмон бон Къоста райгуырд Сӕнарыл. Рӕмон бон цы у? Комкоммӕ сӕрфат куыд уыди гыццыл раздӕр Рӕмоны хъуыддаг дӕр афтӕ у. Рамон цыма мексикайнаг ном Рамон у, афтӕ кӕсыны. Ирон ӕвзаджы ис дзырд нӕрӕмон. Комкоммӕ сӕрфат ӕмӕ нӕ сӕрфат куыд сты, ацы Рамонмӕ нӕрӕмон дӕр афтӕ сты. Нӕрӕмон амоны буйный. Зӕгъӕм, Нарты кадджыты нӕрӕмон арӕх хуыдтой Нарт Сосланы тыххӕй мӕ бон уыдисты фыдмитӕ бакӕнын, мӕ хуыдтой нӕрӕмон. Ӕмӕ кӕд нӕрӕмон буйный у, уӕд фыццагон дзырд Рамон та амоны спокойный. Ӕз иу хъуыстгонд лӕджы зонын, Ирыстоны кадджын, ӕмӕ йын фырт райгуырд ӕмӕ у ирон хъуыддӕгтӕм здӕхт. Мӕ дзӕбӕх ахъуыды кодта ӕмӕ йӕ фырты Рамон схуыдта. Флоты ис ахӕм цӕстӕнгасмӕ, нау, науӕн цы ном радтай, йӕ хъысмӕт дӕр ахӕм уыдзӕн. Ӕвӕццӕгӕн, уый хынцгӕйӕ схуыдта йӕ фырт, уый тыххӕй ма Рамон у спокойный, стӕй ма йын иу ис иу нысаниуӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕймаджы царды уымӕй тынгдӕр ницы хъӕуы, у терпеливый. Терпеливый, ома Рамон чи у, уый бирӕ цыдӕртӕ йӕ царды сӕххӕст кӕндзӕн. Ӕмӕ мӕ хӕлар ма дын заманайы дзырд уый тыххӕй мах ныр арӕх кӕд ирондзинадмӕ здӕхтыстӕм, уӕддӕр нӕ сабиты схонӕм ирон ном нӕмттӕй нӕ, фӕлӕ тюркӕгтӕй. Хъасболат, Тамерлан, дзурӕм, ой, ирон, уымӕн ӕмӕ мӕ фыды фыд Тамерлан уыди, уыдон сты иуылдӕр тюркаг дзырдтӕ. Цӕмӕй ӕцӕг ирон ном ссарай, уый тыххӕй бирӕ хъуыды кӕнын хъӕуы. Уымӕн ацы лӕгы дӕнцӕг райсын хъӕуы, ӕмӕ кӕд Рамон нӕ, уӕддӕр ахъуыды, дзӕбӕх ахъуыды кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй мӕ ирон нӕмттӕ сты кӕнӕ уырыссӕгтӕ, кӕнӕ кӕсгӕттӕ, кӕнӕ тюркӕгтӕ сӕ фылдӕр. Стӕй ма зӕгъӕм, мӕнӕн мӕ ном у Сара, ӕмӕ искуыдӕм куы афтон фӕсарӕнтӕм, уӕд мын зын ӕмбарын кӕнын уыдзӕни. Сара, Сара, как, как. Ай та зӕгъдзӕн Рамон, мӕ уыцы мексикайнаг Рамона иууылдӕр бамбардзысты мӕ уайтагъд базондзысты, кӕд ын йӕ фыццагон нысаниуӕг нӕ бамбардзысты, уӕддӕр. Ирон лӕг, удӕгас адӕймаг цыфӕнды зӕд куы феста, уӕддӕр уый тыххӕй стыр дзырдыл ӕлгъин у. Ома, цыфӕнды хорз лӕг куы уа, уӕддӕр стыр дзырдтӕ, ома, бирӕ дзурыныл, йӕхицӕй ӕппӕлыныл у ӕлгъин. Ӕлгъин у скупой. Скупой скряга. Ис ирон ӕвзаджы дзырд чъынды, жадный, ӕмӕ уыцы чъындыйӕ мах ацы нысаниуджытӕ иууылдӕр ӕхгӕнӕм. Фӕлӕ уӕддӕр жадный ӕмӕ скупой дыууӕ алыхуызон хъуыддаджы сты. Кӕмдӕр ӕнгӕстӕ сты, кӕмдӕр ӕмарӕн, фӕлӕ алы фӕзындӕн, лыстӕг фӕзындӕн дӕр кӕд ӕвзаджы йӕхи хицӕн дзырд ис, уӕд ӕвзаг хъӕздыг у. Ӕмӕ махӕн ис уыцы фӕзындтӕн хицӕн дзырдтӕ, зӕгъӕм, ӕлгъин. Ӕрмӕст сӕ пайда нӕ кӕнӕм. Иу чъынды райстам ӕмӕ дзы алы чъынды та уыцы иу чъындыйӕ алы нысаниуӕг дӕр ӕхгӕнӕм. Зӕгъӕм, ис скупой рыцарь Александр Сергеевич Пушкины сфӕлдыстад, ӕмӕ уый иронау хуыйндзӕн ӕлгъин хъайтар, кӕнӕ ис рыцарь дӕр ныууадзын, ӕвӕццӕгӕн, мӕ гӕсгӕ рыцарӕн нӕй ирон аналоги. Хӕлар цы давы, кӕд ӕфсымӕртӕ сты адӕм, ӕмӕ нӕй фидийын. сӕ арфӕтӕн ӕппын. Дзырд фидийын цыма у фидиуӕгимӕ куыддӕр баст, фӕлӕ нӕ фидийын амоны иссекать. Зӕгъӕм, цавӕрдӕр донгуырӕн зӕххы бынӕй цӕуы, гӕнӕн ис уыцы донӕн ис цавӕрдӕр хосгӕнӕн миниуджытӕ, ӕмӕ йӕ адӕм уынынц бонӕй-бон дзы къаддӕрӕй-къаддӕр дон кӕлы. Уӕд уымӕй зӕгъӕн фидийы. Ну, ис афтӕ дӕр зӕгъӕн, йӕ дон фӕци, бахуыскъи, фӕлӕ бахуыскъи донӕй зӕгъӕн, фӕлӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕй нӕ зӕгъдзынӕ фидийын, зӕгъӕм, дӕ мызд райстай ӕмӕ дын мӕйы кӕронмӕ бафидидта. Бахуыскъи дӕр ис зӕгъӕм, фӕлӕ фидийыны иссекать йӕ авналӕнтӕ уӕрӕхдӕр сты. Къостайы хуызӕн поэттӕ ӕмӕ адӕймӕгтӕн иу нацийы фӕлгӕттӕ уынгӕг сты. Ам дзуры Мелитон Къостайы нысаниуӕджы тыххӕй, ӕмӕ дам ӕрмӕст иу нацийӕн ахӕм стыр фигурӕ у ӕгӕр гыццыл. Махӕй зонӕм, Кавказы бирӕ иннӕ адӕмыхатт дӕр йӕ рӕстӕджы Къостайы тынг уарзтой, йӕ зианмӕ дӕр дзы бирӕтӕ ӕрбацыди, бирӕ кавказаг фысджытӕ ныффыстой Къостайы тыххӕй ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ацы хъуыды раст у. Фӕлӕ фӕлгӕт цы у? Ам Мелитон дзуры, иу нацийы фӕлгӕттӕ уынгӕг сты. Фӕлгӕт у рамка, кӕнӕ рама дӕр амоны оправа дӕр. Ам ома рамки одной нации. Ӕрмӕст ахӕм хуызы ис пайда кӕнӕн фӕлгӕтӕй нӕ, зӕгъӕм, дӕ къул ӕрцауыгътай цавӕрдӕр ныв, уӕд уыцы ныв цавӕр хъӕдын гӕрӕнты бакодтай, уый хуыйны фӕлгӕт. Оправа дӕр райсӕм. Кӕсӕнцӕсттӕ дын не, фӕлӕ кӕсӕнцӕсттӕ арӕзт сты авгӕй, ӕмӕ иннӕ хайӕ уыцы иннӕ хайӕ правӕ ис схонӕн фӕлгӕт. Комкоммӕ рамӕ дӕр ис схонӕн, фӕлӕ мын ацы дыууӕ фыццаг нысаниуӕджы тынгдӕр хъӕуынц ӕмӕ дзы фылдӕр хъӕуы пайда кӕнын. Ахӕсгӕ нысаниуӕджы ма дзы афтӕ дӕр пайда кӕнынц, зӕгъӕм, хабӕрттӕм хъусгӕ ис фехъусӕн ахӕм ӕмӕ ахӕм федералон программӕйы фӕлгӕты. Уый у калька уырыссагӕй, ома в рамках такой-то и такой-то федеральной программы. Фӕлӕ дзы ахӕм хуыз дӕр ис пайда кӕнӕн в рамках, в сообществе каком-то, ахӕм хуыз ацы фӕлгӕты ис пайда кӕнӕн ӕмӕ йӕхи нысаниуӕг, йӕ ахӕсгӕ нысаниуӕг тынг хъӕздыг кӕнынц адӕймаджы ирон ӕвзаг ӕмӕ йӕ пайдакӕнынад. Уыдон, стӕй ӕндӕр поэтикон згъуыдтӕ авторы ӕвӕлтӕрддзинадыл дзурӕг сты. Цавӕрдӕр авторы ӕмдзӕвгӕ взары, ӕмӕ, дам, йӕ ӕвӕлтӕрддзинады ӕвдисӕнтӕ сты уыцы згъуыдтӕ. Згъуыдтӕ у арӕх не мбӕлы, фӕлӕ бирӕ чи кӕсы, уый йӕ алы ӕртыккаг чиныджы дӕр фендзӕн. Згъуыдтӕ сты пробелы, проплешины, арӕх фӕдзурынц, зӕгъӕм, мӕнӕу байтыдтой ӕмӕ мӕнӕуӕн куыд ӕмбӕлы, хорӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ иу зад не скодта, фӕлӕ згъуыдтӕй афтӕ хуыйны иронау. Згъуыдтӕй сзад. Ам гыццыл, уым гыццыл, ам тӕпп, уым тӕпп. Ахӕм уавӕр хуыйны згъуыдтӕ. Згъуыдтӕй зӕгъӕн, зӕгъӕм, адӕймагӕн цавӕрдӕр ахуырад исы, ӕмӕ кӕмдӕр лекцитӕ алидзы, кӕмдӕр цы ам зоны, уым нӕ зоны, уӕд ахӕм адӕймагӕй дӕр ис зӕгъӕн, цыдӕртӕ зоны, фӕлӕ йӕ зонындзинӕдтӕ згъуыдтӕ сты. Комкоммӕ пробел дӕр ис зӕгъӕн згъуыдӕй, зӕгъӕм, ацы маршрутон такси фӕндзайӕм номыр хорз цӕуы, фӕлӕ хаттӕй-хатт цӕуынц, цӕуынц, стӕй дзы згъуыд, цыма барӕй чидӕр нӕ рацыди, мӕ уӕд фылдӕр алӕууын фӕхъӕуы. Ахӕм хуызы ацы згъуыдӕй ис пайда кӕнӕн, Ӕмӕ комкоммӕ нӕ дзы Мелитон куыд спайда кодта, ӕмӕ згъуыдтӕ ис ацы автор ӕмӕ йӕ ӕмдзӕвгӕ бынтон хорз нӕ рауад, ахӕм хуыздӕр дзы спайда кӕнын. Монографи тынг хорз у, бирӕ ӕрмӕг дзы Къостайы тыххӕй, йӕ историйы тыххӕй, йӕ амӕлӕты тыххӕй, адӕмыл куыд кодтой зарджытӕ, уыдӕтты тыххӕй дӕр. Ома хӕлар кӕд бацымыдис дӕ, уӕд ма фӕзивӕг кӕн, мах дын бынӕй ныууадздзыстӕм ӕрвитӕн ӕмӕ электронон чиныгуагъд бӕрзӕфцӕгӕй ацы монографи Къоста, зӕгъгӕ, афтӕ хуыйны равгӕн ӕмӕ йӕ дӕхӕдӕг бакӕс. Уый тыххӕй мӕ дӕнцӕгтӕ дын рхастон, цымыдисаг дзырдтӕ дзы тынг бирӕ и. Ӕз та уал дын хӕрзбон зӕгъын, дзӕбӕх у мӕ хӕлар.